Maghjalesi, c'est 40 ans de succès. Une communion exceptionnelle de voix authentiques, des autodidactes porteurs de tradition, mais ouverts aux musiques du monde, des militants de toujours qui ont su traverser les époques, sans jamais renoncer à leurs valeurs. Chjami Aghjalesi, un néologisme signifiant les voix de l'aire de battage de blé, un nom étrange tant de fois écorché, et un groupe culte formé en 1977, devenu référence pour la jeune génération. Per mè, i Chjami Aghjalesi ripresenta assai, perchè, da a mo ghjuventù, credu sia u discu Guerrieri, per esempiu, l'aghju statu à sente mille volte, u cunniscia per core. È dunque, cù Canta, sì, sò sicuru i gruppi chì, bò, sò stati appena a mo zitellina, à mè è à tant'altri. Dunque, quandu aghju messu, quandu sò entratu in u gruppu, per mè sò statu fieru, assai fieru. È più chè una riferenza, ch'ellu sia à un livellu di musicale, ma dinù di l'indiatura ch'elli anu avutu, quì sò omi chì, dipoi 40 anni, chì cantanu di manera senza esse pagati, chì cantanu per una causa, chì anu aiutatu ghjente, ancu ch'ellu sia cantendu e messe, ch'ellu sia dendu soldi per agricultori, per certe cause. È dunque anu occupatu u terrenu in una manera unica, si pò dì. C'est ça. On file, sauf les chansons de Lionel, quand on les fera quand il vient. Ah non, hein, ça va pas commencer à nous changer la liste parce que bon. Non, après, on peut la faire sans Lionel aussi, hein. C'est vrai, hein. On fait nous les voix témoins, c'est pareil. Le groupe Voce Ventu se revendique comme héritier direct des Chjami Aghjalesi. D'ailleurs, le nom de Voce Ventu est le titre d'une des chansons des Chjami. Digià, quand'era zitellu, enfin, più giovanu, sunniava di pudè cantà cù i Chjami Aghjalesi, perchè mi mettia di Beatles o Rolling Stone accantu, boh, poca primura di quelli. C'era i Chjami Aghjalesi, cantava propiu u corsu à st'epica quì, poi. È d'avè sta pussibilità hè un piacè, perchè cantu cun piacè e canzone chì sò framezzu à quelle chì mi piacenu u più in u repertoriu di u cantu corsu, cantu cun sta ghjente chì era eiu in ammirazione prima, è sò sempre in ammirazione, perchè hè una squadra d'amichi è mi porta assai ancu à livellu artisticu, perchè i Chjami Aghjalesi hè un altru livellu. Infatti sta canzona l'aghju fatta quandu i Chjami m'anu dettu, m'anu prupostu di cantà cun elli, è l'aghju fatta per elli, per dì, aghju da vene, ma vengu ind'è voi cù una canzona. Dunque l'aghju fatta perch'elli a cantessinu elli. Allora l'avia mustrata, era piaciuta, è un ghjornu m'hà dettu, ùn ci avemu micca muntà a sega noi à cantà una canzona nant'à noi, cantatela voi. È tandu a canzona hà cambiatu versu è si ritrova in u repertoriu di Voce Ventu. Des textes de qualité, des mélodies qui par magie marquent les esprits, des harmonisations travaillées. Comment peut-on définir la couleur musicale si particulière des Chjami Aghjalesi ? ghjente ùn si ne rende micca troppu contu, ma l'armunizazione eranu difficiule assai. Quand'ellu ci vulia à amparà un cantu, par un dettu, à quattru voce, cù armunie difficiule, cum'è facianu Minicale è Ceccè Pesce, chì eranu elli chì armunizavanu, partendu da una pratica di un cantu tradiziunale, chì hè bellissimu, ma sò sempre listesse armunie. Quì, l'armunie cambiavanu veramente, quessu hè un segnu di u talentu di quelli chì c'eranu. Ci hè u folk, ci hè u sudamericanu, ci hè u corsu tradiziunale, ma ci hè stu culore, pà mè saria a chitarra di Ceccè. Sì subitu in una canzone di Chjami Aghjalesi. Nanzi chì li ghjunghjini i voci, u fattu di fà un accordu cusì, trin, è sì in una canzone, è subitu aspetta a canzone, è si sente subitu u culore di Chjami Aghjalesi. François Pesce, dit Ceccè, est depuis le début l'un des compositeurs majeurs du groupe. Pour écrire la musique, il a pour habitude de se laisser guider par le texte. Leghju, dunque, dopu u rimettu in u so scagnu. È dopu si pò passà una settimana, ancu un mese, ripigliu a chitarra, mi dà un affare è a meludia vene sola. Hè incredibile, hè magicu. Una di e prime face què, scritta da Patrick Croce, à l'epica era zitellu. U tempu di pisà lu mio contrarilogiu, à l'asgiu di li mei è di l'impaghjellate, u tempu di rive à lu sole d'estate, cù l'acqua primaticcia, è di veghje inseme, è di veghje inseme, eccetera, eccetera. Chez les frères Pesce, il n'y a pas que Ceccè qui compose. Quand Maï s'y met, cela donne Attila, Culombu, U Guerrieri. Parechje canzone contanu storie d'epopee grande, quelle di Zapata, quelle d'Attila o d'altri. È forse chì scrivendu aghju circatu à ritruvà l'emuzione di a zitellina, ma à usu meiu, ùn mi sò micca postu a quistione di a storia, di sapè s'è ciò ch'o dicia era veru o micca, hè cum'è una fola cantata appena. Sò cum'è fole cantate, micca tutte, ma ci n'hè quattru o cinque cusì chì sò restate forse in mente, perchè sò canzone chì sò passate forse di più chè altre chì sò più intime o, è po, quandu parlu di a zitellina, perchè in ste canzone quì ci sò i cavalli, mo, ci sò i cavalieri in e piaghje, in e muntagne, mo, hè vera, sò cose appena visuale, si puderebbe fà un disegnu, una figuretta, una bande dessinée. chanteurs bastiais formés très jeunes à l'école de la tradition, la maîtrise de la polyphonie demeure la pierre angulaire de leur musique. Eiu dicu chì a paghjella, una paghjella ci vole à, dicemu, esse amichi per pudè cantà, di cunnoscesi, eiu facciu sempre u paragone cum'è una squadra spurtiva. Ci vole à rispettà quellu chì face a terza, quellu chì face a seconda è quellu chì face u bassu. Eiu preferiscu à cantà a messa chè a paghjella. Mi piace ancu a paghjella, ma a messa veramente hè u cantu chì mi piace u più. Perchè, bon, hè, dicemu, u locu, ci hè u silenziu, hè pietosu. À mè mi piace di più à cantà a messa. A messa hè listessa, hè cum'è, bè, eiu cantu in paghjella, hè listessu affare, è quandu si canta una messa cù ghjente chì sò abituati à cantà inseme, hè vera chì... Minicale, cofondateur du groupe mythique Canta u Populu Corsu, au début des années 70, est chanteur et pluri-instrumentiste. Il a été aussi, dans les années 90, l'arrangeur emblématique des Chjami. Son influence a été primordiale. Aghju cunnisciutu à Maì, sarà statu à pocu pressu in 76, 76, subitu dopu ch'ellu sia partutu Canta u Populu Corsu. Era un zitellione, è aghju rimarcatu subitu ch'ellu ùn era micca un qualvugliasia. È cantava bè, avia u sensu di a musica, è avia unu spiritu sfinazzatu. A musica sudamericana hè una musica chì piace assai, è chì hè bella, hè custruita, è à mè, s'e possu dì ciò chì pensu, hè ciò chì ci mancava in Corsica. Avemu un bellu cantu, ma avemu pochi strumenti è avemu poca musica. Poca musica, pochi ritmi, per esempiu, fora di quelli di u ballu, u quadrigliu, d'accordu, ma per u restu mancava calcosa. È cum'è sò statu eiu, mo, aghju avutu, diceremu, a chance d'esse cù sta ghjente quì, sudamericani, di sunà cun elli è cantà cun elli, hè una cosa chì mi piace, mi piacia à l'epica, mi piace sempre avà, talmente chì, bon, aghju vulsutu fà calcosa ancu quì, senza troppu sapè s'ellu avia da pigliassi, s'ellu era una bona suluzione, aghju avutu a critica dinò, di quelli chì ùn li piacia micca di vede ghjunghje sta musica strangera. C'est en 1980, durant le Festival international de Corte, organisé par Canta u Populu Corsu, que le public découvre avec passion le groupe chilien Quilapayún, qui inspirera de nombreuses formations insulaires. À partir des années 90, les Chjami Aghjalesi commencent à s'exporter hors de Corse, mais aussi à partager de prestigieuses collaborations, comme avec Goran Bregović, qui leur avait été présenté par Edu è Patrizia. È po un ghjornu mi chjama Goran Bregović è mi dice: sò in traccia di cumpone a musica di u filmu La Reine Margot, un filmu di Patrice Chéreau, è in sta musica ci hè un cantu in ebreu, vuleria mette cori corsi. Bon, dicu à Goran, veni, veni s'è tù voli, di tutta manera, ellu duvia vene cù u so studiu mobile, cù una valigiona, induve c'era tuttu per arregistrà, è eiu pensava digià à Chjami Aghjalesi. Dunque, hè venutu Goran à arregistrà, mi pare chì emu fattu st'arregistramentu à RCFM, cù u materiale di Goran Bregović, hè ripartutu cù a so valigia è a so canzona arregistrata è hà datu Cantu Neru, chì hè magnificu, eh? Quandu vi dicu chì i Chjami Aghjalesi sò ghjente chì, omi chì anu u cantu in elli, hè una realità. Sò venuti, sò stati à sente a canzona, li emu datu e parolle è subitu anu messu i so cori armunizati, cum'ellu ci vulia, à usu corsu, à usu polifonicu. Le succès grandissant des Chjami va pousser les chanteurs bastiais à faire entendre leur voix jusqu'au Casino de Paris et même à l'Olympia. Quandu ci hè statu, per esempiu, a passata di l'Olympia, l'Olympia hè stata diffusa da RCFM in direttu, era pienu quallà in Parigi, c'era ghjente chì stava à sente quì, è noi l'emu fatta cum'è una festa in più, una in più, ch'ella sia stata, ch'ella simu à l'Olympia, era listessa. Ma ci simu avvisti quandu no simu vultati chì c'era statu qualcosa chì s'era passatu, è tandu hè vera, ci sò e grosse pruduzzioni, ciò ch'elli chjamanu i majors, chì sò venuti à truvacci. Nanzu ùn ci chjamavanu micca, ma tandu sò venuti à truvacci per pruponeci d'entre in ciò ch'elli chjamanu u so catalogu. Ùn l'emu micca fatta. Allora, bè o male, ùn la sò, ùn l'emu micca fatta perchè ci vulianu un pò uni pochi di cosi chì ùn ci cunvenianu micca, sia nant'à a tenuta, sia nant'à u messagiu chì avia da esse appena più dolce, sia in e girate, turnate chì l'avianu preparate in certe cità, ma turnate particulare, urganizate, infatti, è dunque ùn emu micca accettatu di seguità i majors tandu. I Chjami Aghjalesi hè un gruppu, cum'è Canta u Populu Corsu, sò ghjente liberi è indipendenti, unu l'altru. Ognunu hè una ripublica indipendente, ùn ne piglierà mai unu è fallu filà è falli fà qualcosa ch'ellu ùn vole micca. Questu vogliu dì, ùn vale mancu a pena di pensà. Voilà qui sont les Chjami, des surdoués de la musique qui n'ont jamais eu d'autre ambition que de se faire plaisir et de satisfaire leur public avec une liberté de ton non négociable. À l'origine du groupe, il y a une fratrie, les Pesce. Menuisiers de métier, ils ont baigné dans la musique depuis leur plus jeune âge. È ind'è mè si cantava, c'era u mo babbu è u mo ziu, u so fratellu Antone, chì, bon, sunavanu è cantavanu tramindui. A prima chitarra chì hè ghjunta in casa, in fin di contu, era mo surella chì cuntava d'amparà à ghjucà di chitarra, hè ghjunta cù una chitarra, sò più, l'avianu datu una chitarraccia, una cosa turchina, ùn sò più. È cum'è u mo babbu sapia sunà di chitarra, mo surella avia dumandatu à u mo babbu di dalli, ciò ch'ellu sapia fà, di falli vede appena cum'ellu si facia, ma hà cuminciatu à sunà appena, ma l'hà lasciata subitu da cantu, è c'era François chì avia 7 anni, 7 anni, hà pigliatu a chitarra, hà vistu u mo babbu, hà vistu subitu chì sunava digià piccule musichelle. È dopu mi ci sò messu anch'eiu, eiu avia digià 14 anni. È François dopu hè andatu à a scola di musica cun Ferreri è hà amparatu a musica, cum'ellu ci vole. Ma eiu aghju cuntinuatu à ghjucà cusì. Canzona chì hè nata di notte, cunventu chì sbatti e porte, focu spentu è lotta paghjola, gattu piattu daretu à a spazzula. Pour comprendre la jeunesse des Chjami Aghjalesi, il faut nous rendre du côté du quartier populaire de Saint-Joseph, à Bastia. Un quartier-village qui, s'agrippant à la montagne, semble ancré dans la mer Tyrrhénienne. Eccu. Eccu u nostru cullegiu. Tuttu à débuter. Era quì. Eiu aghju fattu 6 anni. La carriera. Aghju fattu 15. Ma i Chjami Aghjalesi sò nati, anu messu i statuti in prefettura in 77, ma sò nati, bò, nanzu. Andavamu à a scola tutti à u cullegiu di San Ghjiseppu è cantavamu, cantavamu una volta nant'à stu muru chì marcava a fruntiera trà ciò chì chjamavanu les Marroniers è les Capucins. C'era u babbu, u corciu di Jeannot Pesce, chì sunava di chitarra. Eiu andava à a scola cun Patrick Croce dipoi a sesima, face chì eramu zitelloni, 11 anni. Camillu Albertini stava in Piazza d'Erba, face chì eramu amichi, andava à a scola cù u mo fratellu Toni. Bon, è eiu ricordu soprattuttu di u Pupittu, u Pupittu chì era à la Nicoli, o andava à la Nicoli, chì era quantunque quellu chì ci accuglìa quasi tutte e sere à u cullegiu, chì tandu u babbu era guardianu quassù, Nicolas de Bastia. Dopu quale c'era? C'era Petru Fondacci, Petru Fondacci chì era à Chjami Aghjalesi, Paulu Felice Nasica, emu cunnisciutu à Dede Nobili, dinò, chì era à Chjami Aghjalesi, è Patrizia. Dunque, dopu hè statu un mondu cusì chì s'hè trovu è s'hè ritrovu, à ogni occasione ci truvavamu. È ci simu tutti allivati inseme, dipoi i chjuchi. Sì, avemu veramente l'età, face più di 50 anni. Perchè quì a sera ghjucavamu, eranu 11 ore, mezanotte, ghjucavamu di chì cantavamu è ci anu mandati, chì si hà chjamatu i flics, nò? Venimu à affaccà a vittura è scappemu. C'era Saviu Luciani chì cullava cù a chitarra in manu. Tù grande cù a chitarra, vai chì, cum'è per dì, t'aghju ricunnisciutu. Quindi, dumane po scappava. Quassù nant'à a muntagna. Una Les années 70 sont celles de tous les possibles. Un fabuleux élan de réappropriation d'une culture longtemps méprisée, un riacquistu qui étonne par son ampleur et sa créativité. Le peuple corse chante, écrit, réapprend à parler une langue en passe d'être oubliée. Il crée, invente et conteste. Les Chjami Aghjalesi, encouragés par Canta u Populu Corsu, commencent à faire parler d'eux. Canta u Populu Corsu era un gruppu, bon, ùn c'era micca veramente ghjente chì appartenianu à Canta u Populu Corsu. Tuttu u mondu appartenia à Canta u Populu Corsu, postu chì era l'andatura di u gruppu. Eranu appena più anziani chè noi, postu chì avianu, dicemu, trà 10 anni è 5 anni di più chè noi, è travagliavanu tutti. Perchè per spezzassi era appena cumplicatu, è per truvà 10 persone per pudè parte è fà una squadra à pocu pressu, bon, cù ghjente chì pudia cantà in seconda, in terza, in bassu, sunà di viulinu. Ci chjamavanu à noi, cum'è à l'epica ùn travagliavamu micca, mancu, è eramu più dispunibili, è ci chjamavanu à noi per cumplettà u gruppu. Face chì partiamu spessu, Tony è François, i mo fratelli, partiamu spessu cun Canta u Populu Corsu. Una manera di cantà la storia, una manera di fà ch'ogni loca per te cumpagneru s'inalzi una manu di fraternità. Una manera di cantà la storia, una manera di fà ch'ogni loca per te cumpagneru s'inalzi una manu di fraternità. È Poletti ci hà dettu una volta, ma ci vulerebbe à fà canzone, e vostre canzone, per pudè fà un discu, per pudè fà un gruppu, è tandu ci simu messi, Saverio Luciano hà scrittu, cun Patrick Croce hà scrittu une poche di canzone, emu fattu e musiche, emu fattu un discu primu, l'emu fattu in dui ghjorni, credu. L'ultima canzone l'emu scritta nant'à i scalini di u studiu. Si passava cusì. U riacquistu hè una parolla chì hè ghjunta assai tardi, assai dopu. Ùn aviamu micca st'impressione di riacquistà, era una passione chì, ghjornu per ghjornu, cusì, criscia. Mais les 22 et 23 août 1975, l'histoire bascule. À Aleria, de violents affrontements entre militants autonomistes et forces de l'ordre vont provoquer la colère des jeunes Corses et renforcer leur conscience politique. Era in terminale quandu ci hè statu l'affare d'Aleria, per esempiu. Aviamu una cuscenza pulitica, ma ùn era micca, è po tandu ùn era micca forse a nostra primura maiò, a dicu, perchè chì aviamu 18 anni, ma puru aviamu a cuscenza quantunque di u tarramotu, di stu bisognu di mantene, di tramandà ciò chì n'eramu, è emu pigliatu appena u ritimu, diceraghju, di sta lotta. È eiu u cantu ci hà purtatu finalmente à esse un ghjornu militenti. Di a forza di u cantu, a forza di a pulifunia, a forza di u cullettivu. Stu bisognu d'avè una parolla chì ùn esistia, chì ùn esistia micca tandu, chì era a parolla avvene, chì tandu sorge cusì, è sorge cù a cullettività, diceraghju, cù sta visione cumuna. È questa hè a pulifunia, è a pulifunia hà purtatu tuttu què. È hè questa chì dopu ci hà stradatu, quà, versu u militantisimu, versu u fattu chì à un mumentu datu ci avia da dì, ci avia da parlà, perchè chì ùn c'era astru nimu per dilla à a nostra piazza. Prima di tuttu u gruppu hè natu nant'à a cuscenza chì a Corsica patia un'alienazione, ch'ella avia i diritti naziunali à fà valè. Questu ùn si pò micca piattà quì, ùn ci hè micca nè puesie, nè musica, nè altru nunda chì pò passà davanti à què. S'è u gruppu s'hè custituitu è ch'ellu hà campatu, hè perchè tutti quelli chì ci facianu parte è quelli chì sò stati, pensavanu chì a Corsica avia à fà valè i so dritti naziunali, è pensu ch'ella hè sempre cusì questa. Pensu chì i Chjami Aghjalesi ùn si rendenu micca contu di a piazza ch'elli anu in a sucetà corsa. Ci vole à vede, bon, chì sti 40 anni sò 40 anni di gioie, ma sò 40 anni dinù di strapazzi. I Chjami Aghjalesi anu cunnisciutu tutti i voli di u muvimentu naziunalistu, è sò sempre stati elli dinù custì, cù a so manera di dì, simu quì, simu presenti, forse chì pudemu purtà qualcosa perchè u muvimentu naziunalistu andessi di megliu. È anu fattu parte dinù di tutte e nostre vittorie eletturale di l'ultimi anni. Ma stu spiritu hè qualcosa di cuerente è di un tuttu, è ùn ci vole micca à tuccà un pezzu di stu tuttu. Si Canta u Populu Corsu faisait figure de grand frère pour les Chjami Aghjalesi, les jeunes chanteurs vont s'affranchir rapidement de leur modèle pour imposer leur propre style. Bon, bè, Canta u Populu Corsu eranu appena più sticchiti, no? Eramu più sgaiuffi, dicemu. Ci piacia più à fà a festa, à ride. Eranu appena più serii. Bon. Quandu eramu intrati noi, eranu anch'elli piacia à ride, à cantà è à fà a festa, ma eranu quantunque appena più diritti. Bè, diritti, m'avete capitu. Pensu chì simu, bò, micca per muntacci a sega, per manera di parlà, nò, emu pigliatu, ùn emu micca vergogna di francà u passu, di mette strumenti novi, enfin, strumenti novi, ùn eranu micca strumenti novi, eranu micca strumenti chì s'adupravanu spessu in Corsica, e chitarre basse, dei gruppi di u Riacquistu, bò, certi strumenti eranu cum'è una batteria, ma eranu micca ben visti. Ancu di sunà cù u Mediatore quasi quasi. Ma sì, noi ùn emu micca avutu, emu dettu, emu cantatu, emu cantatu Bella Ciao in talianu, a prima canzone in 81, quantunque, nò, si passava, pensavamu à un affare, u faciamu è si passava, perchè u primu discu esse, quantunque, era in avanzu nant'à tuttu ciò chì s'hè fattu ancu puru avà. S'è pigliatu tutte e canzone, quantunque un affare quantunque abbastanza mudernu, cù voce accunciate di manera tradiziunale, ma hè quantunque mudernu. En 1983, 2 ans après le disque Esse, l'album L'Altu Pradu marque à nouveau les esprits. Avec une musique rythmée aux accents country, des harmonies abouties et des textes poétiques, les Chjami continuent le chemin de l'émancipation et deviennent l'une des formations phares de la scène insulaire. Hè bellu. Chì sia chì li capelli? Sì, Mattia chì li sapeva. Mattia. Eh? Poi un macellaru, chì sia? Allora. Chì sia derrière? Guarda Paul Félix. Guarda Paul Félix, la faccia. Guarda Paul Félix, la faccia. Ah. Toni, impari tuttu. Il était yo-yo, là, je crois, à l'époque, hein. Tu as vu ? Guarda Jean qui rigole en squelette. Quì ci hè a cundizione. Sapete, quì ci hè a cundizione. Oh, cusì. Oui. Oui, c'est toi. C'est moi. Non, Tony, il est là. Ouais, toi et moi. Guarda sta, ma cumu hè tantu bella là. C'est moi et toi. Certi dumandanu, parechje volte sentu, cumu hè chì un gruppu cum'è i Chjami Aghjalesi, è bè, hà tenutu sinu à avà, ma tenenu perchè elli si tenenu cari. Hè impurtante. Anu tutti i so gusti, i so culori, a so persunalità. È cum'elli si tenenu cari, è quì hè una cosa impurtante, si tenenu cari, ci hè un amore è un'affezzione di stu gruppu chì tene u gruppu. A musica hà bisognu di u core, micca solu di l'arechje. È elli sò una spezia di una meschia, si pò dì, un patchwork di persunalità differente, ognunu ghjunghje cù i so gusti, cù i so culori, cù u so avvisu, è tuttu què hà da fà Chjami Aghjalesi. Au-delà d'un répertoire populaire et de qualité, l'œuvre des Chjami ne résiderait-elle pas aussi dans leur manière d'être, de vivre et de partager leur musique ? I Chjami Aghjalesi ùn hè micca, d'apressu à mè, avà ognunu pò avè a so idea, ùn hè micca una dimarchja d'artistu chì custruisce è cuncepisce u so messaghju. I Chjami Aghjalesi sò parechji, eranu parechji, sò 40, 50 chì ci sò passati, nò? Di u gruppu. È ognunu hà purtatu qualcosa, ci hè un quadru, ci hè una squadra, è à mezu ci hè a libertà di tutti, è po dopu inseme a libertà di u gruppu. È d'apressu à mè, ciò ch'elli anu trasmessu i Chjami ùn hè micca un stile, hè più a libertà di fà. Un gruppu pupulare cum'è u nostru hè marcatu da e persone stesse chì u cumponenu. Ci sò quelli chì travaglianu à a posta, ci sò l'insignanti, ci sò bancalari, ci sò pastori, vaccaghji. Avemu un caratteru cusì, d'andà portu à a ghjente, voilà. U fattu à l'epica d'andà in i paesi à cantà per unu, per l'altru, per l'associu, cum'ellu si face ancu avà, dicemu. Hà fattu chì u gruppu hà avutu una grande simpatia da parte di a ghjente. Aujourd'hui, les Chjami se font rares sur scène. Et s'il n'est pas toujours facile pour ce collectif d'une vingtaine de chanteurs de se retrouver régulièrement pour répéter, la passion du chant l'emporte toujours. C'est parti, allez. Lorsqu'il y a le couplet, je suis sûr, baissez de niveau. Essayez de faire plaisir aux gens. Allez, on commence. Allez. Ciò chì ritenu di i Chjami Aghjalesi, eiu aghju assai da ritene un affare di st'amicizia, st'unità, è ùn emu mai scambiatu di spiritu, simu sempre stati in cuntattu cù u populu, cù a ghjuventù, ùn ci hè mai cullatu in capu, perchè a nostra manera, ci ritene a nostra manera di pensà, chì in a vita ci vole à travaglià, ci vole à fà, femu una vita nurmale, d'un omu nurmale, una famiglia, voilà. Hè què chì ci ritene. Ci ritene chì emu vulsutu, cantemu per a nostra passione, è pensu chì Chjami Aghjalesi ùn finiscerà mai. Pour les Chjami Aghjalesi, le feu sacré brûle encore. Les jeunes du groupe veulent maintenir la flamme et les anciens se retrouvent sur scène avec un plaisir immense. Les Chjami aiment les défis. Et quoi de plus fort pour fêter 40 ans de chansons qu'être accompagné par un orchestre symphonique ? Eh oui, libertà là. Moderato, sottofondo. Ùn emu micca vistu u tempu passà. Ci ritruvemu in 2017 è torna sempre a stessa cumedia. Un viaghju, nò? Però ci rileva. Noi interessa più à i giovani, l'allevemu quasi. È per avè listessu spiritu, listessa andatura, ùn vale micca a pena, per scambià tuttu, nò. Ah, simu ripartuti, u fattu d'avè fattu st'affare quì cù st'orchestra, m'hai capitu? Pensu chì simu torna ripartuti per 10 anni. cuscenza di i mio sogni, a cuscenza di tè. È u listessu paese, a cuscenza di i mio sogni, a cuscenza di tè. Da li vechjetti à spassu d'un tempu impulveritu, cum'è u ritrattu bassu, più giallu chè culuritu. È da ogni zitella all'estru ghjucherinu, chì per fà fatalella azzinga u so pentelu. È u listessu paese, a cuscenza di i mio sogni, a cuscenza di tè. È u listessu paese, a cuscenza di i mio sogni, a cuscenza di tè. Da l'avvene piattatu d'un stracciu da stracciare, chì nasconde lu pattu chì devu imaginà. Da l'avvene cumunu, è dicianu cortu, s'ellu ùn ne ferma unu, u troppu s'era accortu. È u listessu paese, a cuscenza di i mio sogni, a cuscenza di